Czyli z twojej perspektywy, takim, Z mojej biorąc pod uwagę, że perspektywy ty to jest patrolowałeś To te jest ulice. śmieszne, bo przecież Francja nigdy nie chciała użyć legii na terytorium z własnego kraju, a to robi. Je trouve ça important parce que si un jour il y a un problème, bah, au moins je sais me servir d'une arme. J'espère me préparer, je ne le souhaite pas, hein. Au risque possible d'affrontements interethniques. Quand on vit en France, on se calque sur le mode français, on vit à la française. Je le dis tout le temps, hein, je suis un homme de paix. Mais j'aime beaucoup l'adage qui dit prépare la guerre pour que la paix soit là, quoi. Husaria to każdemu Polakowi znana legendarna formacja, która pod dowództwem Jana III Sobieskiego powstrzymała inwazję turecką w bitwie pod Wiedniem. Hussard, czyli po francusku husarz, to także firma założona przez Grégory Leroy, francuskiego przedsiębiorcę mieszkającego w Warszawie, który proponuje Francuzom kursy anti-terrorist training, czyli treningi walki z terroryzmem. Niedawno było o nim głośno. Okopres, portal sprawdzający fakty i prowadzący śledztwa, donosił, że Grégory Leroy prowadzi szkolenie antydżihadistyczne i że jego działalność jest paramilitarna i faszystowska, a Grégory przeprowadza szkolenie bojowe i de facto szkoli prywatne wojsko. Na stronie internetowej Hussard, gdzie Grégory sprzedaje dwudniowe staże za 349 €, można przeczytać: kiedy przyjdą po ciebie dżihadiści, kiedy to ty staniesz się celem, co zrobisz? To nie jest czas na łzy, to nie jest czas na świeczki, dołącz do nas. Postanowiłem samemu sprawdzić, co dokładnie się dzieje na tych szkoleniach antyterrorystycznych w Polsce oraz dowiedzieć się, dlaczego Francuzi na nie przyjeżdżają. Po kilku rozmowach telefonicznych Grégory zgodził się, bym przyjechał nakręcić materiał o jego działalności. Pojechałem więc o świcie w sobotę rano, kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy, by spotkać Grégory i jego stażystów i zobaczyć, jak wyglądają te szkolenia. Les médias ont appelé tes stages des stages anti-djihad, ce qui est assez spécifique. Ouais, alors c'est Vice Magazine qui a appelé ça anti-djihadist training. Donc à la base, avec mon partenaire de l'époque, on avait formulé ça anti-terrorisme training. Donc les journalistes, ils préfèrent les formules plus choquantes, donc ils ont appelé ça anti-djihadist training. Pourquoi pas, mais moi ce qui me concerne en tant qu'occidental, c'est terroriste, c'est pas le djihad. J'ai pas une obsession non plus pour les musulmans, quoi. L'objectif, c'est de préparer les Français à faire face à tout type de violence. Et quels seraient ces enjeux selon toi? Et donc, clairement, le terrorisme, c'est quelque chose qui te concerne? Écoute, moi ça me concerne pas parce que je vis en Pologne. Donc je me sens vraiment pas en danger. Ça concerne les Français. Moi je propose une solution assez en fait logique et qui relève du bon sens. Szkolenie rozpoczęło się od części teoretycznej, gdzie stażyści wysłuchali wykładu o odpowiedzialnym obchodzeniu się z bronią oraz o tym, jak rozwijać odpowiedni sposób myślenia i nastawienie, gdy pracujemy z bronią. We will be focusing strictly on combat shootings, right? Combat shooting is the mindset, right? With every bullet there is a huge responsibility. Do jakich ewentualności te nawyki mają przygotować tych uczniów? No jest to typowo nastawienie na strzelanie takie obronne, tak? Czyli symulujemy sytuacje, które mogą się wydarzyć w prawdziwym życiu, sytuacje jakieś krytyczne, kryzysowe, które mogą zagrażać naszemu życiu. Najbardziej animowana dyskusja rozpoczęła się, gdy został poruszony temat terroryzmu. What we are preparing for? For myself, and I think for many people who came here in the past, in Western Europe, there's a big danger of terrorism. Francja to jeden z europejskich krajów, który jest najbardziej dotknięty islamskim terroryzmem. Od 2012 roku było przynajmniej 30 incydentów terrorystycznych, z czego najgłośniejszymi była strzelanina w redakcji Charlie Hebdo, masakra na koncercie w Bataclan, zamach ciężarówką w Nicei oraz zamach w Saint-Étienne-du-Rouvray, w którym islamiści zamordowali 85-letniego księdza Jacques Hamel. Ah ben c'est un sujet qui est toujours un peu difficile. C'est effectivement ce 14 juillet, ma fille était avec des amis américains qu'elle recevait, c'était un anniversaire. Ils avaient fait un anniversaire sur la plage pour le feu d'artifice. Le camion est passé et il y a eu les premiers coups de feu. Ils sont d'abord cachés dans des égouts et puis après ils ont été pris en charge par des plagistes. Et à 2h du matin, ils lui ont fait traverser, donc elle avait 22 ans, et ils lui ont fait traverser la promenade des Anglais avec une serviette sur la tête, avec tous les morts, avec l'odeur qu'il y a, avec toute cette vision. Elle a eu beaucoup de temps à s'en remettre.
Et elle a dû prendre le train quelques temps après. Elle me dit je supporte plus le train parce que le bruit du train qui freine, ça lui rappelait les barrières prises par ce camion. A truck turned lethal weapon, plowing through a crowded promenade, killing at least 80 people, including children. Une grosse prise de conscience il y a à peu près un an sur il peut nous arriver n'importe quoi, n'importe comment maintenant. Beaucoup de changements au niveau politique, au niveau démographique, au niveau... Voilà, ça fait peur maintenant de se dire je peux aller à Super U faire mes courses avec mes enfants et qu'il m'arrive quelque chose. J'ai été légionnaire, mais je savais ce que je faisais. J'étais tout seul, je n'avais pas mes enfants, j'avais mon arme et j'avais une mission et je savais pourquoi j'étais là-bas. Mais maintenant ça peut m'arriver en allant au Super U. Non, j'ai fait la guerre dans le monde entier et il est hors de question que je meurs maintenant en allant faire mes courses, quoi, merde. Puis je trouve ça important parce que si un jour il y a un problème, au moins je sais me servir d'une arme. Ouais, c'est libération d'esprit et en même temps on apprend plein de choses, à tenir une arme, comment recharger, voilà, les sécurités, donc je trouve ça super intéressant. Quels sont les enjeux que tu vois en France qui te poussent à participer à un stage comme ça? C'est tous les attentats qu'on a eu derrière nous. Aujourd'hui, si je sais me servir d'une arme, le prochain, s'il y a un attentat, au moins je peux me défendre si je suis dans le lieu. S'ils auraient vraiment besoin d'aide, je peux être volontaire. Les gens qui ne savent pas faire, on le voit d'ailleurs dans les médias, ils paniquent tous, ils ne savent pas ce que c'est le bruit d'un fusil, est-ce que c'est un pétard ou autre. Et voilà, là on connaît le bruit, donc on peut déjà appréhender la chose et anticiper au fur et à mesure pour essayer de sauver des vies ou nous sauver nous-mêmes. Oui, il y a ce problème du terrorisme, mais il y a aussi le problème de la violence de rue quotidienne, où des jeunes Français, je dis bien des jeunes Français de souche, se font tuer, trucidés dans des combats inégaux, déloyaux au couteau, très régulièrement. On voit ça toutes les semaines. Cette situation d'insécurité devient insupportable. Pour te donner un grand exemple, alors un événement qui a été un grand avertissement au niveau de la situation ethnique en France et même en Europe, c'est les émeutes de 2005, où tout le pays a été en proie à des émeutes ethniques. Voilà, tout le pays a flambé pendant quelques semaines, et donc ces émeutes sont parties de Clichy-sous-Bois, dans mon département de Seine-Saint-Denis, tu vois, qui d'ailleurs est une des villes qui a reçu le plus de subventions. C'est-à-dire que même en versant des quantités énormes d'argent, on n'arrive pas à calmer cette tension. On n'arrive pas à acheter la paix sociale. Donc tout ça, c'est des grands avertissements qui nous disent que si on ne règle pas le problème rapidement, nous allons à une catastrophe. J'espère me préparer, je ne le souhaite pas, au risque possible d'affrontement interethnique. Właśnie skończyła się część teoretyczna stażu. Teraz rozpoczyna się część praktyczna stażu, więc będziemy obserwowali, jak są trenowani przez polskich instruktorów i jak wygląda ta praktyczna część stażu, do czego się tutaj przygotowują, jaki jest cały sens, cel tego stażu. Rozpoczęło się szkolenie praktyczne, gdzie stażyści uczyli się obsługi broni krótkiej. Są strzelnice na zachodzie, gdzie nie można strzelać na przykład strzał ze strzałem, tak zwany double tap. Za takie strzały tam łamiemy regulamin strzelnicy i będziemy wyproszeni. Nie ma też możliwości na wielu z tych strzelnic strzelania w ruchu, gdzie tak naprawdę jest to zupełnie inny wymiar umiejętności strzeleckich. Po całym ranku obserwowania tego treningu postanowiłem dołączyć do tego stażu na chwilę, żeby zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi dokładnie, żeby móc wyrobić sobie zdanie bardziej z perspektywy nie obserwatora, ale wręcz uczestnika jednego z tych staży. Rozpoczęła się nauka tzw. Green Beret Tactics, w których były żołnierz elitarnej Deuxième Rep Legii Cudzoziemskiej uczył stażystów podstawowych taktyk poruszania się i infiltracji używanych przez siły specjalne. Robimy takiej, można to nazwać taktyki, ciężko to nazwać taktyką, to jest takie liźnięcie podstawowego, jak się uformować i tak dalej, co zrobić w momencie, kiedy jest osoba ranna, jak ją osłonić, jak ją ewakuować, bo to jest to, co nas może spotkać, tak? Chodzi o to, żeby chociaż wiedzieli, jak ktoś jest ranny, żeby wiedzieli, gdzie go ewakuować, jak go ewakuować, gdzie go odciągnąć, tak? I dlatego mają też i zajęcia medyczne, żeby wiedzieć, co mu zrobić.
Następnego dnia były wykłady z Tactical Combat Casualty Care, czyli udzielanie pomocy medycznej w warunkach taktycznych, przeprowadzone przez Johna, brytyjskiego spadochroniarza i weterana wojen w Afganistanie i Iraku. They have more of an insight of what they can do with the things they have, how to tourniquet, how to bandage and how to injure, or how to treat the injuries that have happened in an attack, and to then teach basic life support, how to bring somebody back if they've stopped breathing. A na sam koniec miało miejsce szkolenie strzelania broni długiej, m.in. z Kałasznikowa. Chciałem się dowiedzieć konkretniej, nie tylko jakie oczekiwania mają stażyści od tego kursu, ale jakie inne powody poza obawami przed terroryzmem nimi kierują i motywują ich do tego, by przyjechać na to szkolenie aż do Polski. Les esprits bien pensants passent leur temps à nous dire que la France c'est le pays qui doit accueillir tout le monde. Alors on nous parle liberté, égalité, fraternité, on nous parle du siècle des Lumières, en nous rappelant à chaque fois que c'est la France qui était le porte-drapeau à cette époque. Ce qu'il ne faut pas oublier, c'est qu'à l'époque, au siècle des Lumières, ceux qui venaient en France, ceux qu'on a accueillis en France, c'était des princes, c'était des seigneurs, c'était même des gens du peuple, mais qui venaient pour prendre la culture française, pour la comprendre, pour se l'accaparer, pour la vivre. Aujourd'hui, les gens qui viennent chez nous, ils ne viennent pas pour apprendre notre culture, ils ne viennent pas pour s'habiller comme nous, vivre comme nous, aller en boîte au Bataclan, aller se reprendre à des Anglais, danser quand il y a le feu d'artifice. Non, ils viennent chez nous pour combattre ça avec une idée bien précise, imposer chez nous leur mode de vie à eux. Pour moi, si tu veux, l'islam est une stratégie de conquête de l'Europe, progressive, génération après génération, c'est-à-dire que ça se passe en 3 phases. La première phase, on arrive, on s'écrase. La deuxième phase, on commence à être nombreux, donc là on commence à revendiquer, faire des exigences, etc., se montrer agressif. Et la troisième phase, on est en terre d'islam. La charia s'applique. Nous sommes dans la deuxième phase, c'est le dar al-sour. Je crois qu'aujourd'hui, on a un devoir de résistance face à quelque chose qui... Certains considèrent que c'est des migrants qu'il faut accueillir. Pour beaucoup, et moi en tête, je pense que c'est quand même une vague d'envahissement. Une chose est sûre, c'est qu'à un moment ou un autre, ça va déboulonner. Peut-être si on foutait un peu moins le bordel dans leur pays, ils viendraient peut-être ou pas créer moins de problèmes chez nous. Je le dis tout le temps, je suis un homme de paix. Mais j'aime beaucoup l'adage qui dit... prépare la guerre pour que la paix soit là, quoi. Je pense qu'avec l'évolution du temps, c'est important que les femmes s'y mettent, justement, parce que une femme qui est toute seule, si elle n'a pas de mari, qu'il arrive quelque chose, elle ne sait pas se servir d'une arme. Je trouve ça dommage, parce qu'elle peut mettre en péril sa vie si elle a des enfants aussi, alors qu'avec une arme, si elle sait s'en servir, du coup, elle peut les défendre, et pas besoin forcément d'un homme à la maison. Donc, faut être indépendant. Je suis quelqu'un qui aime bien être indépendante. Voilà, je suis pas venue dans cet objectif de me dire je vais faire un stage antiterroriste pour retourner en France et faire ma chasse, on va dire. Non, pas du tout. Podsumowując to szkolenie, jedno jest pewne. Po 2 dniach nikt nie był gotowy na walkę z terroryzmem. Żaden z uczestników chyba zresztą tak nie myślał i potwierdzali to wszyscy instruktorzy. Taki trening na samo przygotowanie antyterrorystyczne, przełożenie na samo bezpieczeństwo ma małe. Natomiast umiejętności, które tutaj nabywamy, mogą w jakichś sytuacjach kryzysowych się gdzieś przydać. W wypadku ataku radzili stażystom zawiadomienie odpowiednich służb i ucieczkę bądź znalezienie bezpiecznego miejsca. Imponująca była jednak jakość instruktorów. John należał do elitarnej jednostki brytyjskiej Parachute Regiment, a Adrian służył w oddziałach 2. Cudzoziemskiego Pułku Powietrzno-Desantowego. Gdyby szkolenie było trochę dłuższe i bardziej regularne, to na pewno wiele by się można od nich nauczyć. Najwięcej pytań wywołuje postać Gregory, co nim kieruje i motywuje. Z jednej strony ewidentnie interesuje się bronią i jest sfrustrowany sytuacją Francji, ale nazwa szkolenia to raczej chwyt marketingowy aniżeli cokolwiek innego. Gregory wywołuje także kontrowersje w związku z swoimi kontaktami w środowiskach francuskiej i szwajcarskiej skrajnej prawicy, przykładowo z postaciami takimi jak Frédéric Delavier i Piero San Giorgio. Trochę ironiczne jest to, że to właśnie w Polsce, która jest najbardziej rozbrojonym krajem Europy i gdzie wielu obywateli narzeka na zbyt restrykcyjny dostęp do broni, mają miejsce te szkolenia. Okazuje się, że wbrew pewnym polskim restrykcjom co do posiadania broni, to u nas jest jednak bardziej liberalne prawo aniżeli na zachodzie, jeżeli chodzi do typu treningów na strzelnicach. Przekrój społeczny uczestników kursu był ciekawy, od zamożnego przedsiębiorcy mieszkającego od 10 lat w księstwie Monaco, po zwykłego księgowego mieszkającego w Seine-Saint-Denis, najbiedniejszym i zarazem najbardziej gwałtownym departamencie Francji, po byłego legionistę i właściciela siłowni na prowincji z jego dziewczyną. Ale motywacje wszystkich były podobne. Obawy przed terroryzmem, niepokój przed rozróbami, zaniepokojenie kryzysem migracyjnym i zmianami demograficznymi w Francji.
Ale chyba tego, czego sami nie mówili, to że taki staż to przede wszystkim pewien komfort psychologiczny, możliwość spędzania czasu w towarzystwie osób, które myślą podobnie oraz wyrwanie się z rutyny i pojawienie się w wojsko. Kończąc, jest na pewno szereg problemów Francji, które są ważne i o których trzeba mówić i które trzeba badać, a przyjazd tych stażystów do Polski to jasny sygnał dla nas, że powinniśmy się interesować i brać na poważnie to, co się dzieje w Francji i czerpać z tego odpowiednie wnioski.